Xwedê înşallah keyfxweşî bide bo hemû can û cihêla. Yar hayran de, levendiye. Baş û hevalê berkeftî car dî bawa hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz. Hevalê têjî û temaşevanên berkeftî ji tu hemû roja îro ji em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com e bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê têjî û temaşevanên berkeftî îro jî dewateke gelek can û ciwan, dewateke gelek jiyatî û dewateke gelek mutevazî îro li bajarê Culemêrgê ye. Dewata neviyê Cemal Cemîl Axa Mamê Cewad dewata kurê wî ye, birayê Nevzad dewata kurê wî ye. Serê de dil û can em pîroz dikin. Vê gavê jî dev me parlamenterê me yê Culemêrgê yê berê vê gavê AK Partiya Culemêrgê îl başxanê wê ye. Ji ber ku em gelek mirovekî jêhatî, mirovekî qedr û qedr û qîmet li dev me ye. Mamê Mutalîp, Mutalîp Ozbek îro li gel me ye. Mamê Zavay. Em ê pirsiyar bikin ka ew di heqê de hate reşiyet bo me ku bêjît mama ez xulam ser de çawa yî? Xwedê ji te razî bî tun gelek bi xêr hatin. Xwedê înşallah keyfxweşî bide do hemû can û cihêla. Ev dawete dawetê me hemiçka înşallah Rebul Alemîn hot keyfxweşiyê bi dilxweşiyê de bi saxî û silametî û taze bi ciwanetî biçîtin înşallah. Hîn jî gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Hemel dayê babê te mama ez gelek spas dikim ji bo te jî gelek spas ser çava ser serê min. Mamê Mutalîb bi rastî me di berîn her ji gota ku min vername vekirî Gelek dehatekî can û ciwan, gelek dehatekî mutevazî ye. Ji ber ku dehatekî normal, dehatekî dibêjin xelkê Culemêrgê hemû tevahî vêrê bûye û şahiyeke mezin, eylenceke mezin li vêrê heye. Hûn di heqê vê çendê re şên bo me ku bêjin ez xulam. Belê lazim e mirov bo miletê xwe, bo hemû kesê tebayê hemû kesê bît. Hemû dahatê di miletê jî hindî ku Xwedê ji me bînît em ê çine hemû dahweta. Belê tabî kî hindî dahwet in. Mirov bi tûna miletê mutewaziyeke taze û tiştekî we biketin ku heme kesîmêt milete bên qesta mirov bike. Mirov jî bi miletê xwe mirov e. Teyr bêjin teyr bi çengê xwe difirêt. Çengên me hemû çika jî ev milet e. Her kesîmekê, her miletekê, her eşîrekê, her topluluxekê însan bên qesta însanê bikin. Çi ji wê can û şîrîntir nîne. Me jî geleş miletê Culemêrgê bi tûna bi tûna tebayê Culemêrgê heme çikê minet e. Heme kesê ma, heme milet e, heme însan ez ê berê xwe dê meyl vêrî. Pindê jî em gelek pê keyfxweş in. Dawet, şîn û şahî we xweş e ku mirov gel miletê xwe bêdin. Tabanê miletê xwe bîn. Çawa darek Rihêt xwe berde te erd û serê wê jî fireh bît û mezin bît û canit bît û meyve det. Ev e jî ewe ye. Vê gavê ez ê berê xwe deme vê miletê hemiçkê jin û bütün genca bütîna mileta hemen hemen heme kesî ma heme mileta yê li vêrê hey. Wê çendê ser navê hewe westa hewe jî Ez gelek minetdar im bo miletê Culemêrgê. Heqîqeten jî daweteke mitewazî ye. Me jî em jî hez dikin mitewazî bin, bêcîtin hindî dexil şîn bîtin û şiya û şorit bît. Mirov hindî dî xwe bişkênîtin. Heke miletê me vê çendê me razî bît em jî jê minet in. Me gelek jê minet e. Em jî ser navê Hakkari tanıtime û ser navê xwe em Serda malbata Mamê Cemîl, Cemîl Axa û hin hemiya êk bûye êk em têne destê hewe. Gelek spas em ji bi hewe jî hewe. Xelkê Culemêrgê hemî gazî kire vêrê û dahatekê mutevazî, dahatekê can û ciwan borînin. Ez gelek spas dikim ji bo te ji mamê min. Jî gelek şewe minet e. Bütîna miletê Culemêrgê minet e. Heqîqeten jî her însanê hatiye vêrê heme kes jî ser serê me bêt, ser çavên me bêt. Em her gavekê amadar in bo miletê xwe. Dayê babê te we. Ez gelek spas dikim bo te jî mamo te ev got bêje gel min kir ez xulamê te me. Rehmel dayê babê te û ser seva. Hevalê têje û temaşevanên berkeftî. Dehata me got û bêjêt me berdewam e, niha re dibêjime hewa hemiya dem baş. Rahmî Ölmez, Serxatra, Keyfxweşiya malbata vî gozavayî saxî selametiya hemî mîhvanê ji dûrê stadî her du çavên başxan Abdulmutalîb Özbek du milyar kiriye diyarî her bijî Rahmî Bey ser sera û ser çava. Ay ay hey talalew talalew talikê malo talalew rêz be rêzê malalew kêşi kuhlîka xalalew nêrêz be rêzê. Serkeftî ser sera û ser çav. Bilin ser şoreşo diyariyê ji te re bê. Bavê Zavay, Başkan Abdulmutalîp Özbey, Serxet re xêratina Xalê Ekrem Bey û cimatê, xêratina hemû mêvanan, saxî silametiya Xalê Ekrem Demîr û cimatê, biryara kirê diyarî gel xêr bê ser sera û ser çavan. Gel. Belê şevaşo diyariya ji terefê Mamê Muzafer Bey, Muzafer Özbek Serxet re her du çavê hunermend Şiyar Berwarî Koma Berwarî 500 milyon lîre diyarî gel xêr bê ser sera. Ez xulamê mamê xwe me ser sera xêr bê. Selama xêra dest bo. Esnafê me Naz Gorazar, Zêringirê Delal. Birayê Mehdî Derîn, Davut Kural, xêratina civata we gelek xêr bê ser sera. Azad bey, Azad Vural gelek xêr bê ser sera. Belê şevaşo diyarî ez terefê hêjar. Birayê Salman Yaqar Serxet re hatine hazir bîne. Mamê Abdulhamid Soğan taybet Serxet re her du çavên mamê Zavay Başkan Abdulmutalîp Özbek 100 milyon lîre diyarî gel xêr bê ser sera û ser her du çavan. Ay ay da gel şimdi. Ay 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 taşıya taşıda devler bile hazır avdı sıra şimdi. Ve taşıya taşıda devler bile hazır avdı sıra. Sevgili seyirciler hepinize selamlar. Gerçekten Kürtçe başlayıp ve Kürtçe ilerletmeyi düşündüğümüz ama Hakkari kesiminin birçoğunun burada olmasından ötürü ve izleyicilerimizin de Türkçe izlemesinden ötürü röportajlarımızdan birkaç tanesini Türkçe yapacağız. Neden? Çünkü Mutalip amcamla beraber dediğimiz gibi birçok kesimden insan var burada. Dışarıdan gelen misafirlerimiz de var burada. O yüzden düğünü birazcık daha Türkçe ifade edip onların mutluluğunu Türkçe yansıtmak istiyoruz. Şu anda da yanımızda çok değerli bir insan. Benim kendi adıma da söyleyebileceğim üzere her zaman bana desteğini esirgemeyen, benden sohbetinidir, şefkatindir, hiçbir zaman benden esirgemeyen ve şu anda da temsiliyet boyutuyla ailenin büyüğü olarak bilinen Cüneyt Özbek var şu anda yanımızda. Damat Nevzat Özbey'in amcaoğlu. Gerçekten onun da düğün hakkında görüşlerini alacağız. Onun da hislerini dinleyeceğiz. Abi öncelikle nasılsın? Çok teşekkür ederim. Bizler çok iyiyiz. Özellikle bu gibi güzel ortamlarda dost ve akrabalarımızı bu güzel günümüzde mutluluğumuza ortak olmaları hasebiyle de farklı bir mutluluk yaşıyoruz. Bu gibi toplantılar, bu gibi düğünler, taziyeler bir yerde hakikaten uzun zamandır görmediğimiz, sevdiğimiz insanları da bir yerde bize görme fırsatını doğuruyor. Tabii ki bizim kültürümüz nihayette bu gibi davetlerde insanları en azından bir aciz etmemek insanları, o insanlara en azından mutluluğumuzu paylaşmak, onların bizimle bu mutluluğu paylaşmaları kültürün devamiyeti açısından hakikaten bizim çok çok önemsediğimiz bir gerçeklik. Cemil ailesini hakikaten bölgede hakikaten diğer aileler de sevgileri, saygıları, hürmetleri halen devam ediyor olması da ayrı bir mutluluk, ayrı bir güzelliktir bizler için. O açıdan bizler böyle dostları böyle güzel bir günde onları da aramızda görmenin mutluluğunu da yaşıyoruz açıkçası. Gerçekten bunu biz az önce Mutalip abiyle Kürtçe söylemiştik ama bunu Türkçeleştirip sevgili seyircilerimize Türkçe'de söylemek istiyoruz. Gerçekten bir ağa ailesinin bu kadar köklü ve bu kadar güzel bir ailenin bu kadar mütevazi bir şekilde bu düğünü yapması biz Hakkari halkı için hepsi için mutluluktur. Evet. Bu kadar halkın buraya toplanması, bu kadar güzel bir düğünün hep beraber yapılması hepimiz için bir mutluluktur. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Rica ederim. Yani şatafattan çok fazla bu ortamı farklı bir boyutlara götürmeden mütevazi bir şekilde düğünü götürmek bizim aile geleneğimizden kaynaklanıyor. Belli insanlar dışarıda çok sevenlerimiz var. Eminiz bu düğünlerde dışarıda ilin dışında olan insanların da bizler neden davet edilmedik diye serzenişleri de olabilir ama malumunuz her hafta 20'nin 30'un altında düğün olmuyor. Mevcut şartlar altında da insanları da bu konuda bir mali bir yükün altına koymamak adına, bu zahmeti o insanlara vermek adına mütevazi bir düğün sergilediysek ne mutlu bize. Gerçekten biz de Hakkari Tanıtım ailesi olarak da kendi adıma sizleri Cemil Ağa ailesinin en içten dileklerimizle tebrik ediyoruz. Bu kadar mütevazı bir düğün yaptıkları için sizleri de bu röportaj ve önceki röportajlar için bu röportajları benle yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetlisiniz. Çok teşekkür ederiz. Sizlerin de bu düğüne gelmesi bizim için de çok güzeldi. Eyvallah, çok teşekkür. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum Cüneyt abi Serçava. Sevgili seyirciler hepinize selamlar. Gerçekten dediğimiz gibi çok mütevazı, çok sevecen ve çok güzel bir düğünle beraber bugün sizlerin karşısındaydık. Mutalip ve Cüneyt amcamdan sonra şu anda yanımda çok değerli bir insan olan, düğünün sadıcı olan Kutlu Özbek var. Ama öncelikle şu noktaya değinmek istiyoruz. Gerçekten babası Faruk Özbek sadıç aslında o olarak biliniyor. Ama Hakkari bölgesinde, Kürt kültüründe, bu kültürde ne kadar sadıç o olsa da, büyüğümüz olsa da onun temsiliyatını üstlenerekten bu düğünün sadıçlığını Kutlu Bey, Kutlu Özbek yürütüyor. Gerçekten düğün hakkındaki görüşlerini, hislerini Mutalip ve Cüneyt amcamdan sonra onun da hislerini ve görüşlerini dinleyeceğiz. Abi öncelikle nasılsın? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz sizler de. Çok teşekkür ediyorum. Kutlu abi dediğin gibi çok sevecen, çok mütevazı ve çok güzel bir düğündeydik. Evet, senin hislerini, senin duygularını, ailenin ne hissettiğini senden dinlemek istiyoruz açıkçası. Yani bizim mutluluğumuz bütün insanların, bölgemizin, yakın köylerimizin, komşularımızın, akrabalarımızın, dostlarımızın katılmış olmaları. Bizi en çok mutlu eden şey bu. En çok mutluluk duyduğumuz, bize keyif veren, mutlu eden şey. insanların katılımı oldu. Bizi bugün de bu güzel günümüzde yalnız bırakmamaları oldu. Herkese sizin vasıtanızla teşekkür ederiz. Katılan Teşekkür- herkese teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz Kutlu abi. Gerçekten öncelikle şunu en içten dileklerimize söyleyebiliriz ki dedim ya az önce Sadıç aslında Faruk amca, Faruk Özbek olarak biliniyor. Onun temsiliyeti olarak sen buradasın. Seni de tebrik ediyoruz açıkçası. Yani teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii babam hem ailemizin büyüğü, bütün aşiretimizin büyüğü ileri gelendir. Tabii Sadık işleri de biraz daha böyle hani diğer işlerle ilgileniyor. Babam bunu yapmayacak tabii. Biz mecbur yapmamız gerekiyor. Bütün ailemizde sadece ben değil amcalarım, amca çocuklarım, bütün aileyle hep beraber bütün gelenleri hem karşılıyoruz. Minnetlerimizi bildiriyoruz. Sizin vatanınıza tekrar tekrar teşekkür ederiz herkese. Biz de Sağ bizi olun. misafir ettiğiniz için, size özellikle şahsınızı bu röportajı yaptığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi çok sevecen, çok mütevazi ve çok içten bir düğünle beraber bugün sizlerle beraberdik. Sanırsam 3 röportajımızın da sonuna geldik. Röportajlarımız bitti ama düğünümüz gece gece geç saatlere kadar en içten devam dileklerle edecek. devam edecektir. Biz röportajları yaptığı için başta Mutalip, Kutlu ve Cüneyt abi olmak üzere tüm aşirete, tüm aileye hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun her şey için. Sizin de katılımınız için çok teşekkür ederiz. İlginiz için çok sağ olun. Eyvallah Kutlu abi. Gerçekten dediğim gibi röportajlarımızın sonuna geldik. Ben özellikle en büyük teşekkür de sizlere borçluyum ki şu dakikaya kadar bizleri izlediniz. Başka bir videoda hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. بله شما شدی یعنی به قلتو به قلتو ازبک سر خاطرات گوبند خوردن تا دنیا. خیراتنا همو میوانا سر گوبند یا برای فاروق چاوه زکی به شمسدی می خیراتنا همو میوانا 300 لیتر دیاری هر روزی سر سرا. Hekîma Diyaman gela xêra te ser seran û ser her di çavan. Gelê malaka gorexê govendê xalî kem ku mêvanê roniştin govendê bibînî ez qurbana şebe. Baba govendê xalî kem. Bele şaba şengiyar ez tarafê Mamê İsmail Bey İsmail Özbek ser xatra govenda te doyam xêratina 300 lîngê diyarî gela xêr be ser selam ser sema. Yürü yürü. Çek. Güç güç. Bele duvara şaba şengiyar ez tarafê Mamê İsmail Bey İsmail Özbek ser xatra govenda xordê te doyam 300 lîngê şaba şengiyar xêra te ser selam. Ramazan. Yallah. Ver ben. Allah. Cengiz. Yürü. Ya. Har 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 har. Buradan bir daha. Mir Ve subengi sular bu ya bişavet yazakı مگوپیا ببویل مبارکا قرآن دشتی بدوی تا به هوائه گلو میر محق زیرنگان گره گازی گو گلی حوالان کن ببن امی رو ببرن سر هوان افندیه یعنی مرکز قای مقام شاخه هیلو میرو به میره میرانی هیلو بگو به میره میرانی هیلو میرو به میره میرانی ولد سر و سکانا لاو گرام یانی لوت بدم کی محمیانی. Xwendina dîlanê bê zehmet. Ay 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 mala min Serê rêkê mala min Pişta rêkê dilê min Kefteyekê li dilê min Kefteyekê bextê te Yê Xwedê me tu ji min re Ramûsakê ez bextê te Yê pêxember tu ji min re Ramûsakê Heybe se heybe se xala gir Tîr rûme se bendek ji min Bendek ji te li dûriya min Çû dûriya. Zirav nebe vay vay. Kemer pişta te lê lê tam qayde be vay vay. Kemer pişta te lê lê tam qayde be vay vay. Ay tu ya minî lê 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 vene be vay vay. Tu ya minî lê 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 vene be vay vay. Were gomana botanî qurban çebe. Yala Ervin. Çek çek. Camo. Oy hazır abi ke lê lê here ve here vay vay. Hazır abi ke lê lê here ve here vay vay. Hezar selam xêra dest bo Serhat Bey Serhat Tuan ser sera û ser cevap. Erê şek. Vay me bez berda lê lê erdê kêre vay vay. Me bez berda lê lê erdê kêre vay vay. Ay geç bişûke lê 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 me ged mêre vay vay. Geç bişûke lê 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 na ged mêre vay vay. Belê şabaşan diyarî ez terefî Ferîd Abê Ferîd Özbek Serxetran vê govendê çavê bi gozavay zemanê mêvana 300 milî diyarî gela xêr bînît ser sera û ser cevap. Cengiz Dağ. Xêr Belê şabaşan Gurhanê Zavayî Guran Sabri Temel Serxetra ser binê govendê xêratina mêvana çavên avukat Fırat Işık 200 milî girê diyarî xêr bê ser sera. Vay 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 vay. Aha! Şam mi ra re şam mi ra mi dem la ba Bê şa mi ra de. Ay şam mi ra ne şam mi ra ne dem la ba be şam mi ra. Wanê mala bavê Şamîranê. Meco kêşa behra Wanê Zemala bavê Şamîranê. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yalla. Çek. Her bijî Salê Nazar Ercan Koyuncu Kuray Ercan Demirkan ses selam. Oho, 300 pale me berdani mala Bavê Şamîranê. 300 pale me berdani semala bavê otoban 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 Allahümme salli ala Aha! Ya! Avukat ablam Emirhan Kral Yasasana Uğuz Eşava. Hoş geldin. Yalla. Hadi baba. Çek. Hadi baba. Yalla. Yalla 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 yalla. Başım inşallah. Hadi baba. Belê Şeba Şof Diyariye. Tarafı İmam Meynaz Barazlar, İmam Hacı Yusuf Tekin, Serhat Ram, Dego Vendim, Khiratına Hemim İfanam, Keyfaşyan Allah Tramid Uzamay, Sağ selamet tamamı cüme doğru niştim. 400 lira Şeba Şof Diyariye de başım xir be ses selam. Ay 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 of of Yerden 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 zer muhulam o yerden azer Kimer? Kimer? Vay yerden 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 zer muhulam o yerden azer Ay kurban abi beşli ben hep kirası soril ben بله شبا شو دیاری اختار من سید خان سرخط رجان روشان صبر میره دیار فربی شبا شما من نازار مام عثمان خان سرخط رام سرخ نگومنده خیراتنا می‌کنم که خوشا دواتیم 300 میره شبا شو دیاری اختار من سید خان Şuma halal gerdeni gezberi xwe nedeni Ay şu. Keyfxweşa Hêjar Nazmî Bey Nazmî Yandar Serxatra her du çavê Mamînê Kahraman Mamê Seynî Xêratira hemû mêvana Du sal dilê girê şeva şo diyar gera xêratê ser ser ew ser çava Erê mamo gere gere. Erê çek Ya da ezgir baba ya da diyarê baba her bijî her bijî ser sera Cihangîr. Allah Allah! Otoban baba otoban. Of! Belê şevaşo diyarî ez terefê Mamê Meynazar Avukat Adnan Demirkan 400 lîngire diyarî Serxetra vê govendê Çavê Mugozavay Keyfxweşa dewamê Deng û awazê hunermend Şiyar Berwarî Xêr spas. Her bijî gela xêr bê Adnan Bey ser sera. Of nazarê min halîne Lê her êmşa revîne Nazarê min halîne Lê her êmşa revîne Çirakê mal vemrîne Ulan tu lamba mal vemrîne Da gezek me nebîne Da gezek me nebîne Lê her hem Lê her hem Lê her êmşa revîne Hey, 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 hey. Yalla. Her Emir Aferin gençler bizim gençler. Of babê min maldanîne fey Diya min şav nabîne Babê min maldanîne Aha. Diya min şav nabîne Ha birakê min ê biçîk Ew îş xwe hajmenîne Aha. Li birakê min ê biçîk Ew îş xwe haj Here here. Bê her hemşarenî Yine Allah Allah. Hadi yalla. Ama beni govendi. Yalla yalla yalla. İbrahim Aziz. Hamza Gündüz. Hakkari tanıtım Irak yası sıra o seçava. Bana tıkla bervari ya. Kırmızı sıra o seçava. Hello.